Jesu Krista nambra aji kimon jan amikhan laga church te United Mission Church moi ke huni ase apni ke Jesu Krista nambra salam ekta moi janai dibole mon ase apni khan sob phal ase moi বিশ্বাস কৰি আছে এটো যোৱা সপ্তাহে ঈশ্বৰ লাগা মুৰাম ঈশ্বৰ লাগা প্ৰেজেন্স আপনিকে লিড কৰিছে গাইড কৰিছে in the most difficult times ঈশ্বৰ লাগা প্ৰেজেন্স আপনিকে বেছি ওচৰ থাকি কেনা আপনিকে গাইড কৰিছে এটো মই বিশ্বাস আছে ঈশ্বৰ ব্ৰা আপনি আৰু মইকে প্ৰমিস কৰাইতো আছে আপনি কিতিয়া দৰগাৰ দি থাকিব দুখতে থাকিব I will never ever leave you আপনি কে জনম দিয়া লাগা আমা আপনি কে ভাউরিব পারে হইলেবি মই আপনি কে কিত্যাবি না ছাড়িব that is such an assuring promise from our heavenly father ঈশ্বর আমি খানকে দিয়া লাগা ইমান ডাঙৰ assurance আছে I believe this promise God's promise has been with you throughout this week and today you are listening to me well and fine and in good health মই এটো বিশ্বাস আছে If there is anyone who is listening to me and you are not keeping well, we are continuing to pray for you. God will restore your health back to life. It is His promise for you. Isor apni ke bless koribo and restore koribo. Isor laga kotha ami khan ke life diye, jiban diye. In our flesh, in our spirit, atma de hoile bi, manso de hoile bi, ami khan ke jiban diya laga ase isor laga kotha to. কেনেকা আমি খান খাও কারণে ভাত খাই মাংস খাই এটো নিচিনা আমি খান লাগা ভাত আমি খান লাগা মাংস আর আত্মা দুইটা কেবি লাইফ দিয়া আছে ঈশ্বর লাগা কথাটো it enriches our body it strengthens our body and it also strengthens our soul this is very complicated to understand but ঈশ্বর লাগা কথা it truly brings restoration healing in our body and restores us and strengthens us and also our soul. Aji isor laga kotha bra moi ekdam ami khan jani kina thakibole laga ekta isor laga kotha very important ekta kotha moi apni ke aji share koribole mon ase isor bra apni ke ito God wants you to understand this word deeply ekdam thal pra itu ishor bra apni ke puchai di bole mon ase and I believe this is the message of the whole Bible Genesis pra Revelation tak ishor bra ami khan ki dia laga ishor laga kotha laga the message the real message to itu hi ase I believe that so today let us meditate from one of the Bible passage that is Romans chapter 6 tatibra amikhan aji isor laga kotha amikhan janibo bujibo and as I said before it is going to strengthen you in your spirit also in your body and also in your mind it is going to open up your mind it is going to give you new revelations it is going to enable you apni laga life pinpoint koribole apni kudde khara kori kina ase etu pinpoint koribole apni ke clarity dibo bujibole apni ke clarity dibo I believe that isor laga kotha de jabo excuse me Romans chapter 6 verses 4 Romans chapter 6 verses 4 Therefore we were buried with him through baptism into death. Aji ito burial or death laga kotha moi apni ke kobole monase yate Apostle Paul bra Romans laga church ke likha samay de Romans laga mandali ke tai letter likha samay de tai inaka koise we were buried with him through baptism into death याते एकता burial और याते एकता death लागा कथा लिखी किना से ईश्वर लागा सर्वेंट अपोस्टल पॉल ब्रा लिखा दो अपनी न जाने अपनी तो
বাপ্তিজ কৰা সমেদে বাপ্তিজ লোৱা সমেদে আপনি মৰিছে আৰু আপনিকে বাৰী কৰি দিছে এনেকা তাতে লিখি কিনা আছে you had died and you were buried and you were dead আপনি তো মৰিছে আৰু আপনিকে বাৰী কৰি দিছে এনেকা তাতে লিখি কিনা আছে ইটো burial and death ইটো what does it signify ইটো Apostle Paul bra what did he want us to understand what did he want the church of in Romans to understand Roman laga mandli khan Rome de thaka khan oro aji amikhan laga church apni oro moi idu death oro burial to ki ase idu to bhal bra amikhan bujibo lage moi Romans chapter 6 verses 2 de apni ke loi jabole monase tade inaka likhi kina ase Romans chapter 6 verses 2 certainly now how shall we who died to sin live any longer in it kon to murishe tai kinaka wapis jinda hobo inaka tade Apostle Paul likhina this is a verse that really makes us think hosabi mano ekta morile kinaka wapis jinda hobo mano ekta ke cemetery de rupai kina amikhan ahishe ahi kina kali parson itu mano ki amikhan bazar de to ketia bi lok na pabo tai laga gorde jaile tai ketia bi tai ke lok na pabo ha because tai to murise tai ke bari kurise bari mati di kina ahishe Apostle Paul bi itu hi koi ase what does he say he says in Romans chapter 6 verses 2 certainly not how shall we who died to sin live any longer in it morise mati dishe inaka hoise koile kinaka wapas taikhan ke jinda dikhi pabo moi age de kwa nishna mano ekta morise apni huni kina ase idu mano ke funeral hoise huni kina ase kali parson itu mano ke kitte bi apni bazar de lok na pabo noile tai laga gorde lok na pabo kile koile tai to muri kina ase moi ekta incident ami khan Delhi de ministry kura samay de ekta incident moi apni ke koi di bole mon and that will make you understand this topic much better ito topic apni oro phal para apni ke bujhai dibo karni moi ito ko bole mon ase tate ekta bishi botmash thaka ekta chokra thagise tate to tai to ito colony laga ekdam tai laga cases bi bishi register hoi kina thaka laga মারামারি কাটাকাটি হওয়া জায়গা সব তাই লাগার নাম দো ওলাই কিনা আছে এনেকা একটা ছোকরা থাকিছে একদিন ইদো ছোকরা বেশি ফ্রড বি থাকিছে তাই মানুষকে ঠকাই কিনা থাকা মানুষ বি থাকিছে তো একদিন তাই লাগা বাবা তো মরিছে কই কিনা তাই ফোন করিছে করি কিনা তাই মানুহবরা তাইকে তাই মানুহ লগা ঘৰতে যাই কিনা তো funeral karni puisa nai itu modat mangi kina tai din bor manu laga khorde birai kina puisa to sob collect korise kile koile tala baba to muri jaise tai baba muri kina tai etia funeral kuribole baba laga funeral karni puisa nai koi kina tai birai kina puisa to sob manu ke loise collect korise enaka thaki kina next day morning 10 o'clock nishna tai la baba laga funeral ase to etia tai khabar dia hisab de manu sab to itia to tai laga khorde ponjise gorde jai kina ki digise tai laga baba to jinda ase tai to asal to mura nai idu chokra to manu ke puisa lobole baba takke bi morise koi kina khabar di kina tai to puisa loi kina pulai jaise itia manu khan to sob to khabar una manu khan to 10 o'clock kali moila baba laga funeral ase de ahibi de koi kina থাকা তো মানুহ এতিয়া তো তাই ঘৰতে পঞ্জি আছে বাবা তো তাতে হাসি কিনা খাৰা কৰি কিনা আছে তো এইটো হলে বি এইটো ছোকৰা তো আমি খান লাগা পিছে দে আমি খান লগত থাকি কিনা I mentored him this boy his name is Rahul তাইকে mentor কৰি কিনা
বাইবেল কলেজ দে তাই পিছে দে ঈশ্বৰৰ পৰা তাইকে বেছি চেঞ্জ কৰি কিনা বদলি কৰি কিনা বাইবেল কলেজ দে তাই যাইছে এতিয়া দাৰ্জিলিং দে তাই নেপালী মানুহ আছে দাৰ্জিলিং দে তাই বেছি ভাল একটা চাৰ্চ কৰি আছে আৰু তাই লগা এইটো টেষ্ট মানি তাই লগা ডাঙৰ টেষ্ট মানি তাই এতিয়াতো ইণ্টাৰনেশ্যনেল প্ৰিচাৰ ইণ্টাৰনেশ্যনেলি বিৰাই কিনা তাই ঈশ্বৰৰ লগা কামটো তাই কৰি আছে বেছি ভাল একটা চক্ৰাটো হৈ যাইছে হ'লে বি তাই লগা কিছা মই কিলে কৈছে কইলে মুৰা মানুহ কেনেকা বাপিছ চিন্তা দেখি পাব এইটো নিচিনা ঈশ্বৰৰ লগা কথা দে লিখা if you were buried with him through baptism into death verses 4 Romans chapter 6 verses 4 you were buried with him through baptism into death just as Christ was raised from the dead by the glory of Father even so you shall walk in the newness of life newness of life কোন তো হোসাবি মুৰিছে তাইকে মাটি দিছে বাৰী কৰিছে তাইহি নিউনেছ অফ লাইফ দে বিৰাবলৈ পাৰিব নতুন লাইফ কোৱাটো তাইখানি আছে বৰ্ণ এগেইন আচল কোৱাটো তাইখানি আছে কোন দ্য ওৱান হু হেভ বাৰিড হু ডাইড এণ্ড হু ৱেৰ বাৰিড মৰিছে আৰু তাইকে বাৰী কৰা মানুহহি they will be able to walk in the newness of life মই এইটো কথাটো কোৱা সময় দে মই একটা আপনিকে ক'বলৈ মন আছে verses Romans chapter 5 verses 5 de Romans chapter 6 verses 5 de for if you have been united together in the likeness of his death আপনি ঈশ্বৰ লগা ডেথ লগত ইউনাইট হৈ কিনা থাকিছে কইলে ইউনাইট হোৱা লগা মিনিং দো আপনি লগা পাপ লগা মানসো লগা আপনি লগা লাইফটো এতিয়া মৰি যাইছে the sin that reigned in your life the sin that took control over your life পইলা ইটো মৰি যাইছে ইটোকে মৰাই দি কিনা আপনি ঈশ্বৰ লগা ডেথকে আপনি একি হৈ কিনা থাকি আছে কইলে certainly you shall also be in the likeness of his resurrection একটা কন্ডিশন দাতে দি কিনা আছে তো কি আছে আপনি যদি ঈশ্বৰ লগত তাই লগা ডেথকে ইউনাইট কৰি কিনা আছে কইলে যদি you will be united with him in his resurrection so this is a very important topic that we need to understand is that sinful nature of yours still alive in you আপনি বাপ্তিস্ম লৈ কিনা থাকা মানুহ হ'ব পাৰে আপনি বাপ্তিস্ম লৈ কিনা আজি বেছি এতিয়াতো বেছি ইয়াৰ্ছ সাল হৈ কিনা হ'ব পাৰে হইলে বি আর ইউ রিয়েলি ডেড টু সিন আপনি হোসাবি মৰি কিনা আছে আপনি লগা নেচাৰ সিনফুল নেচাৰ হোসাবি মাটি ভিতৰ দে ৰূপাই কিনা আছে না ইদু ইত্যাবি জিন্দা আছে মই আগে দে আপনি কে ইদু এক্সাম্পল কোৱা নিচিনা তাই লগা বাবাটো মৰিছে কৈ কিনা খবৰ দি কিনা वापस জিন্দা পাইছে আমিখন বাপ্তিস্ম লোৱাটো বাপ্তিস্ম লৈছে হইলে বি वापस ইটো লগা নেচাৰ দ্যাট সিনফুল নেচাৰ আপনি ভিতৰতে দেখি পায় না নাপায় ইটো দেখি পাই আছে কইলে আপনি হোসাবি মুৰা নাই ইউ আর নট ডেড টু সিন সিন reigns in your body ইটো ইত্যাবি আপনি ভিতৰতে কাম কৰি আছে ইটোকে আসলটো আপনি মুৰাই দি কিনা আসলটো ইটো মাটি দি কিনা cemetery দি কিনা funeral দি কিনা থাকিবলৈ আছে হইলে বি it is still alive জিন্দা আছে মুৰা নাই হোসা কইলে মুৰা নাই verses 12 de Romans chapter 6 verses 12 de এনেকা লিখি না আছে therefore do not let sin reign in your mortal body that you should obey its lust sin ke apni laga mortal body de reign kuribole na dibi kile koile edu apni ke ki kuribo apni ke kancha banai ke na rakhi dibo slave banai ke na rakhi dibo apni ke edu apni ke kancha banai ke na rakhi dibo asal de edu apni ishwar ke kitia apni laga life dise edu samay de apni laga mortal apni laga sinful nature sinfulness edu laga nature bari kuri dibo lage it should not be seen again in your life
Idu ki hoile be. It could be adultery. It could be drunkenness. It could be worldliness. It could be lust. Idu ki hoile be. Itu ke cemetery de rupai ke na thakibole laga life. And living that new life again with Christ. Born again life. Newness of life. Apostle Paul bra. Romans chapter 6 verses 4 day inaka likhi kina ase last part day. Even so that you should walk in the newness of life. How can you walk in the newness of life if sin reigns and has control over you? That is the question that Apostle Paul asks us as a church, as a body of Christ. How can you live the newness of life? Moi apni ke ekta example dibo. Kitia ami kan bimar hoy. When we are sick, you feel that sickness in you. Apni wellness de nai. Na manu ai kina apni ke lok pa time de. Apni koe na moi alap bimar ase ho inaka koe na. You never say that you are okay. Looking at you, apni ke dikhile ni jani jai. Oro itu sickness karni, body laga sickness karni apni kiman ta care kore. Vellore jabo koile tate bhi jabo. US te jabo koile tate bhi jabo. Puisa kiman mati bari tak bikri kuri di kena. Apni laga ghao ke bal kuri di bole. Apni to bishi apni try kuribo. Because you give importance to your life. Jinda ho bole. Muri bole mon nai na. Jinda thaki bole. Moi apni ke ekta question huti bole mon ase. Kali noile parso, noile 1 साल पीछे दे, noile 2 साल पीछे दे, noile alap पीछे दे, apni laga itu manso to muribo. Apni muribo. Isor laga kotha de ase, if you are born, you will die. Apni jonam loa mano hoile do, apni muribole laga din bhi ase. Itu mortal body karni. Ek din mati bitor de rupai di bole thaka laga itu body karni. Iman bhavna. Iman chinta, iman puisa philai. What about your eternity with God? Ishwar logot hota hai laga life. Ishwar bra diya laga ke ek din de kiman bhar apni bhavna kore. Apni laga atma laga sickness, that is sin. Pap ase tu lagi ke na thaka. Bitor bra apni ke khai di ke na khatam kuri diya laga. Newness of life de thaki bole na diya laga. ईश्वर लगा किंगडम के इटर्निटी के अपनी लगा मुन और भावना बड़ा मुर्शिदी के ना इतु दुनिया ही सब आसे दुनिया दी थका ही सब आसे इतु सुकु बड़ा दिखाई होसा आसे कोई के ना अपनी थका लगा लाइफ हाउ होपलेस लाइफ इज इट अपनी लगा घाव करनी अपनी ईमान तकड़ी आसे बट व्हाट अबाउट योर इटर्निटी यू आर स्टिल द स्लेव टू सिन You are not living that in that newness of life. You are not walking in the newness of life. Apni laga bitor de itu dikhi pai na nature. Drunkenness. No? Missa laga life. Adultery. Fornication. Self-centeredness. Idu sab to kiya se. It is a sign that sin reigns in you. You are soul sick. Apni atma de bimar hoi ke na thaki ase. I want to bring your attention to one Bible passage. Let me tell you something before we go into that passage. Idu dunya de apni kura laga khan do. Let it not be a distraction in your life that takes away eternity from you. Isor logo thaka laga eternal life. Isor logo thaka laga life ke अपनी बड़ा अलग करी दी के ना दुनिया कारनी थाकी बोले दुनिया मानो निश्ना थाकी बोले अपनी के डिस्ट्रैक्ट करी बोले ना दिबे whether it be your job whether it be your studies whether it be your business whatever it might be it is not worth it আজি মই अपनी के खोया से वजन दे इदु बेशी कम दिया से इतु के अपनी वजन दी बोले काम नाय if there is anything that comes against your eternal life, living with God, living in that newness of God, let me tell you, it is not worth it. It is not worth it. Philippians chapter 3 verses 18.
I want to bring your attention to this Bible passage. Those who have set their minds to the earthly things. दुनिया करनी कौन अजी थाकी आसे दुनिया लगा वस्तु के कौन तो भावना बेशी दिया से वजन दिया से दुनिया लगा काम के कौन तो बेशी वजन दिया से तैखन करनी ताते लिखी कि ना से for many walk of whom I have told you बेशी मानो लगा लाइफ दिखी कि ना ईश्वर लगा सर्वेंट बड़ा ताते पॉल और तिमोथी बड़ा ताते फिलिपी लगा चर्च के लिखा समय देखी आसे अपनी मौजूदे मानो बेशी आसे चर्च के लिखे आसे दे तो जेंटाइल्स के लिखा न होए ईश्वर न जाना खान के लिखा न होए इधर चर्च के लिखे आसे की लिखे आसे for many walk of whom I have told you अपनी मौजूदे बेशी मानो आसे बपतिस लोआ मानो तैखन कारणी मुई अपनी के कोई आसे कांदी की ना कोई आसे नका अपोस्टल पॉल बड़ा ताते लिखी कि ना आसे Philippians chapter 3 verses 18 दे weeping कांदी की ना मुई अपनी के कोई आसे that they are the enemies of cross लगा दुश्मन हो जाए तैखन होसाबी अपोस्टल पॉल किना करना कांदीबो होसाबी टिमोथी किना करना कांदीबो तैखन बनाई किना तैखन काम करी किना मेहनत करी किना खड़ा करी दिया लगा चर्च ताते लगा मानो किना का होइसे they have become the enemies of cross. Do you want to be called the enemy of cross? Do you want to be called the enemy of cross? You know who are called the enemy of cross? ईश्वर लगा क्रॉस लगा एनिमी हो जाए से दुश्मन हो जाए से इनका क्रिश्चियन मानो के बपतिस लोआ मानो के ताते कोई ऐसे और ताते लिखी के ना से their end is destruction whose God is their belly तैखन लगा पेट तैखन लगा भगवान हो जाए शैत्या कौन मानो बपतिस लोआ मानो कौन मानो होता है चर्चा मानो कौन मानो वो मे बी तैखन लगा धुन संपत्ति बड़ा उलाई कि ना दिया लगा चर्च बना मानो भी हो वो पारे बोले भी ईश्वर लगा कोथा दे लिखा अपोस्टल पॉल और तिमोथी बड़ा फिलिपी के लिखा समय दे चर्च के लिखा समय दे किया से कांदी के नामो अपने के को बोले मुना से अपनी मौजूदे कौन बातो असे कौन असे किना का मानो they have become the enemies of cross. Why have they become the enemies of cross? Because their God is their belly. तैखन लगा भगवान तो तैखन लगा पेट हो जाए शैत्या करप्शन दे मिसा कोई के ना मानो के थुकाई के ना निशा दे और ताते एकता वर्स लिखी के ना से तैखन दुनिया के मुरम कुरा मानो हो जाए If you read Philippians chapter 3 verses 18 ताते last part दे इनका लिखी के ना से who have set their mind on earthly things. I want to bring your attention to this Bible passage. The one who have put their mind on the earthly things. दुनिया लगा कामी तैखन करनी दंगुर तैखन लगा पेट तैखन लगा भगवान. They have become the enemies of cross. कांदी की ना कोई ऐसी दे दो अपोस्टल पॉल और तिमोथी बड़ा किले कांदी ऐसे जाने तैखन लगा एंड दिखी के ना they can predict their end. ईश्वर लगा सर्वेंट्स खान बड़ा अपनी लगा एंड तो प्रेडिक्ट करिब पारे किमान धुनी भी होबी আজি किमान ভাল बड़ा भी थाकी भी but those whose belly is their God who have set their mind on the earthly things. क्रिश्चियन मानो के कोई ऐसे बपतिस लोआ मानो के कोई ऐसे you know your end. You know how it is going to finish in destruction. In destruction. In shame. It is going to finish in shame. Sorom khabole laga din apni ke log pabo. Sorom and destruction. Or last day. Those who have died to sin. Those who live in Christ, that new life. ईश्वर लगा को था दे Romans chapter 6 last part दे those who walk in the newness of life तैखन करनी लिखी कि ना से Philippians दे
chapter 3 verses 18, last part there. For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior Lord Jesus Christ. Jesu Krista hi bole laga din kharni kun to ruki ase. Kinaka with preparation. Taikan laga preparation to ki ase. Sign to ki ase taikan laga life de. They are really waiting for the Savior Lord Jesus Christ. Kinaka. They are buried, died and buried for sin, forever and ever. And now they walk in the newness of life. They are truly living a life where they eagerly wait for the Savior, for they know that their citizenship is in heaven. Taikan laga citizenship. Heaven de ase. Ito karni taikan ready hoy kina. Ruki ase. Kinaka ready hoy kina. How are they prepared? They have buried their sinful life forever and ever. And they are walking in the newness of life. Amen. They are walking in the newness of life. Amen. I want to bring your attention to one last Bible passage. My dear brothers and sisters, are you walking in this mindset today? Aji apni itu laga bhavna bra. Apni laga pet, apni laga bhagwan hoy ke na. Thaki ase. Dunia ke muram kuri ke na. Apni thaki ase. You have lost your direction. You have lost your direction. Aji isor laga kotha, let it bring back to that way of life, to that way of eternity. Amen. You have to make certain decisions in your life today. And if you give your life, aji apni mui ke khuniya se koile, apni tiabi cemetery de khumanai. If you are still alive, you are listening to me, that means you are still alive. God is giving you another wonderful, amazing chance in your life to come back and to walk in this newness of life. I want to read this final Bible passage from Daniel chapter 12, verses 2. Tate prophetic word ekta, end times karni, tate prophecy, Daniel baradia samede, tate nakaliki kinase. I want to read it out for all of you. Daniel chapter 12, verses 2. And many of those who sleep in the dust of the earth shall awake. Idu end times khatam hoy ke na isor laga judgment aha laga samay karni tade likhi ke na ase. Aji ki mon jon jinda ase, taikan bi muribo, and they will awake. Apni hotai cemetery de na thakibo. Apni tate bada awake hobo, jinda hobo. Hoile bi tate ekta bishi important point Daniel bada prophetic word bada koi ase. Apni ora mui ke some to everlasting life. Kunwa to jinda hobo, kile hobo, everlasting life pabole, hoile bi. Tate next likha to Daniel bra next verses likha to inaka likhi kina ase. Some to shame and everlasting contempt. Shame. Shame karni kunwa to jinda hobo tate. Praise the Lord. Aji moi apni ke idu khuti bole munase. Apni kun laga group te thakibo. When you will be awake. Idu prithvi bada apni ek din muribo. Oro apni ek din awake hobo. Jinda hobo. Kile some to everlasting life. Who will awake to everlasting life? Moi apni ke idu laga kotha to khoi dishe. Those who are buried with Jesus. Those who are buried with Christ. Those who are buried with Christ. They will awake. I want to bring your focus to that first verse that we read. Romans chapter 6. Therefore we were buried. Romans chapter 6 verses 4. Therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Verses 5. For if we have been buried together in the likeness of his death, certainly we shall be in the likeness of his resurrection.
Jesu Krista laga resurrection logot apni oro moi bi part lobo. We will awake to everlasting life. Daniel barakwa laga prophecy. Daniel chapter 12 verses 2 de likha laga prophecy. Romans chapter 6 verses 4 or 5 de kwa laga. Apostle Paul bra tate mili ase. Those who have buried with him. Are you buried with Jesus? Only this is the condition that I want to tell you today. Idu ekta condition ase. Idu ki condition ase? Only if you are buried with him. Only if you are buried with him, you will be partaking in his resurrection. Apostle Paul bratate clearly likhikena ase. Kindly read Romans chapter 6 following verses. And also all the Bible verses. Philippians 3 chapter 3 verses 18 or Daniel chapter 12 verses 2 2 and 3 following verses. Apni laga quiet time de idu meditate kuribi. God will speak to you more deeper way in the days to come. Hallelujah. Aji moi laga message to itu ase. Are you truly buried with him? Are you truly buried? Is your sinful nature truly buried? Do you see it alive in your life sometimes? Kitiaba, ido alive dikhe na dikhe, jinda dikhe na dikhe. Ido dikhiya se koile, it is not truly buried. Itu ke mati diya na itiabi. Ido cemetery de itiabi poncha na. Apni laga old nature. Itu ke aji oro itia bari kore debi. Because that will not let you enter the kingdom of God. If you are still alive in sin, if sin still reigns in your body, if sin still has dominion over you, isor laga kotha de likha nishna. Some will awake, Daniel brakwa nishna. Some will awake for everlasting shame. Aji moi apni ke khobole mon, my dear brother, I love you with the love of God. I love you with the love of God. Apostle Paul bra kandi kina. Paul or Timothy bra kandi kina. Philippine ke likha samay de church ke likha samay de likha nishna. Apni laga pet. If your belly has become your God, if you have set your mind on the earthly things, let me tell you, there is a shame that is awaiting you. Apni hota hai jinda na thakibo. Ek din apni muribo. Or Daniel de prophecy kura nishna. Daniel brakwa nishna. Apni ek din awake hobo. But what are you awaking to? To eternal shame or everlasting life? Aji itu apni decide kure lobi. Aji itu karni apni decision lobi. Ahalaga dinde. I will walk in the newness of life. Sin still reigns in my mortal body. Itu jinda thakile. Isor laga kingdom laga citizenship mui harai dibo. This is something that you need to focus in your life. Aji mui apni ke koya se. Nothing is more important for you today in your life other than this word that came to you. Isor laga kotha de mui hotai ko laga. Dunia sab apni laga under de kuribi. Apni laga atma harai dile. Apni karni ki laab. Apni karni ki laab. My brother, if you are listening to me, that means you are still alive. That means you have still a chance to have that citizenship. Your name to be found in the book of life. Aji tu kuri lobi de. Baki sob kam chari kina. Isor surde aji jai kina. Lord, I lived a life where my belly was my God. Mui laga pet, mui laga Bhagwan mani kina, thaki kina mui aji tak thaki she. Mui dunia laga kam ke, bastu ke, dunia laga ke mui mind diya manu. Hoile bhi apni laga kotha de likhi kina se, their destruction, their end is destruction and shame. Mui idu lok pabole munnai. I give my life into you, Lord, into your hand. My brother, my sister, my elderly, my young ones. Aji, God is giving you a time to turn back to Him. Apni ja laga rasta bra aji ruki kina. About turn lo bole laga sume. Prodigal son bra kwa nishna.
I will go back to my father's house. Moi ekta servant hoi kina tate thakile bi etu moi karni blessing ase. I will return to my God today. Etu decision jodi aji apni loi ase koile, you will be found. You will awake for eternal life with God forever and ever and ever. Amen. This is the whole message of the Bible. Genesis para Revelation tak muyage dekwa nishna. Bible laga message ekta hoile ito hi ase. The whole Bible was written for nobody other than you, my friend. Other than you, my elderly. Muy laga baba, ama. Ito Bible judi iman duk para. Ito Bible judi banay ase koile, banay kina thaki ase koile. Ito apni karni ase. So that you may live forever and ever with God. Isor logot hotai karni thaki bole. Aji ito decision lo bole laga some ase. Go down to your knees and ask God to forgive you. If you have been indulging in sinfulness, pap laga life apni thaki ase koile. Apni ke isor bra ekta chance di ase. Do not lose this chance. Live with Him forever and ever. God bless you. And in the days to come, God will build you up in spirit. Atma de apni ki sorbra banabo, uthabo. Aji apni face kura laga sob difficulty ki hoile be. If God walks with you and if you walk with God, there is nothing impossible in your life, my friend. God will make this life also a blessed life. Apni juji bole kam nai, misa ko bole kam nai. Manu ke thukai kina apni laga ghor de, bank de, ani kina rakhi bole kam nai. God will fulfill all that you need in your life at the right time. That is the most blessed life that you can live on this earth, and also with that hope that your name shall be found in the book of life. Ido bra dangur life to kiase, dangur khushi to kiase. May God fill your heart with this joy. May God bless us all. Amen.